K'uluk li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Xaqxookeb' chi xk'atq li krus li xna' li Jesus, li xchaq'na' li xna', a' lix María, rixaqil laj Klopas, ut lix María aj Magdala. Naq li Jesus kiril li xna' aran rochb'een li xtzolom li q'axal raaro xb'aan, kixye re li xna': At ixq, waran laayum. Toja' naq kixye re li xtzolom: Waran laana'. Ut chalen sa' li honal a'an li xtzolom kixk'ul sa' rochoch. Naxnaw li Jesus naq ak xtz'aqlok ru chixjunil, jo'kan naq kixye: Tatchaqiq we. Kixye a'in re naq chitz'aqloq ru li tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu. Wank aran jun li sek' nujenaq chi vinaagr, ke'xk'e jun xmach palaw tz'ab'il sa' vinaagr sa' ru'uj jun li che' ut ke'xtaqsi sa' re. Naq kiruk' li vinaagr, li Jesus kixye: Xtz'aqlok ru. Kixxulub' li xjolom ut kixq'axtesi li Musiq'ej. Yo li kawunk re li Paswa naq kik'ulmank a'an. Jo'kan naq eb' laj Judiiy ke'xtz'aama chiru laj Pilaat naq che'toqe'q xb'aqeleb' li ra' eb' li winq ut che'isiiq aran, re naq ink'a' te'kanaaq li kamenaq chiru krus sa' sábado, xb'aan naq xnimal kutan li sábado a'an. Koheb' ut laj puub' ut ke'xtoq xb'aqel li ra' li xb'een, jo'kan ajwi' xb'aqel li ra' li jun chik li kik'ehe'k chiru krus rochb'een. Ab'anan naq ke'wulak wan wi' li Jesus, ke'ril naq kamenaq chik, jo'kan naq ink'a' ke'xtoq xb'aqel li ra'. Jun reheb' laj puub' kixk'ob' li xk'at xsa' rik'in jun li jutz' ch'iich' ut tikto ki'elk chaq kik' rik'in ha'. Raatin li Qaawa'.